Pasok lang ng mid. Puta naman. Record nyo yung mga nagpapa-MMR ah. Wala palang autopats. Record. Check record. Paki-on na. Check reg 1 minute. Ako na lang per time check. Sige lang. Macro ko bag wala. Ten seconds. Check reg. Tara, pasok. Pasok. Bitaw image agad ah. Tara baby, pasok blue. Wag. Pula tayo, pula. Pasok pula. Angat na dito. Dito na Nimrod ah. Angat na. Dito panok. Pula. Pasok pula. Rekta na pa C5. Ito patanawan, tulak nyo na patanawan. Tulak nyo na patanawan ako ah. Okay, tulak nyo. Okay, tulak pa. Huwag kayo magtira balik. Tulak nyo lahat. Okay, pakitulak. Putang ina mo, wala akong nareso. Patayin yung baby na Epes ha, yung nagpapa-MMR. Ito pa, archer pa oh. Tara, dito macro ko. Pasok ko lang namatay. C5, 3, pa C4, 3, 2, 1, tara, pabirador, pa C5, pa QC. Tulak na. Papa, hindi ako popronta, nagpapa-MMR ako. Sige, tulak nyo. Reapers pa, tulak pa, wala namamatay. Wala marireso. Sige, pasok ko lang namatay. Tara, macro. Pasok ko lang. Bitaw MH. Macro ko lang. In 3, 2, 1, tara, pabalik. Pa C5, patanawan. C5 tanawan. Tulak nyo na, Papa. Tulak nyo na, wala magtitira balik ha, tulak nyo na, tulak. Okay, tulak pa, reso patay. Palag nyo pa. Pasok pula, macro ko pa oh. Ito pa Nimrod. Problema, party, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Tara pula. Balik. Palagan nyo to. Pasok pula. 3, 2, 1, tara, pabalik pa C5, patanawan. Ito na Nimrod ah. 7, 6, wala akong bilang yan ah. 3, 2, 1, tulak na, Papa, tulak nyo na. Hello? Tulak nyo na. Tulak nyo. Hindi na ako magsasabi ng 1 up, tulak nyo na lang yan. Okay, palagpa, apa ko yung reso ah. Sige, tulak pa hanggang tumabakal, Phoenix base. Tulak nyo pa, macro pa. Dapa, be. Pero tulak dito, tumabakal lang ha, pasok ko lang namatay, habol na lang dito. 3, 2, 1, tara baba. Nagpula. Tara macro ko ito, burat. Pwede na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Likod pa. Okay, palag pa sa likod. Palag nyo pa sa likod. Wala mag-o-preso ha. Putang ina mo, na-cancel piece. Tinayawa. Macro pa.
Bihin nyo na yan, bihin nyo problema, Ito pa, Nimrod pa, pasok pula namatay. Panok na kayo. Panok na. Dito, haba. Angat na kayo dito, papaangat na kayo, Hello? Wala pang umaangat. Angat na kayo dito, angat na panok. Angat na. Hello, angat na kayo dito. Angat na. Pwede na yan. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Pajiwan. Patanawan ulit. Tulak nyo pa. Preso pa tayo. Sige, problema pa kayo na yan. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up. Sige, palagpa. Phoenix base pa. O, macro ko lang. Balik na dito. Reso pa tayo. Dali, remis tayo. 3, 2, 1, tara. To, reverse na. Panok. G1, G2, labas. Ge, panok na. Diretso nyo na panok. Panok. Patower po. Pa-DE. Pasok pula namatay. Si diretso ako ha. Macro ko lang. Pasok pula. Tara, papula tayo. Tara, papula. Balik pula. Bitaw na MH. 3, 2, pantara. Tumbang bakal. Rekta na pa tumbang bakal ha. Tumbang bakal. Pag wala dyan, rekta na Phoenix base ha. Tumbang bakal. Ante, 1 up. Tulak nyo na. 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up. Ako na nag-reso. Puta, nice one. Macro ko lang ha. Pa-Phoenix, Pablo tayo. 3, 2, 1, tara Pablo. Ito na, likod, uy! Pablo nga tayo eh. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Tulak nyo pa. Aperay. Kanan kayo, paling ka pa kanan. Macro ko lang tito. Macro ko lang. Palagan nyo. Phoenix base. Palagan nyo. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Sige, palagpa. Palag nyo pa. Palagpa, pasok blue namatay. Punta blue portal. Yung mga buhay. Balik tayo dito, Pablo. Balik tayo, Pablo na. Yan yun na yan. Para isang wave na lang tayo, Tito. Marami nagpapa-MMR. Hello? Pablo muna, recover tayo. Recover tayo. Pasok blue namatay. Recover tayo. Recover. Pasok blue. 3, ito lang tayo. Manipis tayo ah. Konti lang tayo talaga. Tara, baba na. Palaway. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up. Akin na to si Chaos. Likod pa, aray ko. Alam mo, nag-blink pa. Palagpa, oh. Balik kayo portalang blue. Balik portalang blue. Yan pa, likod nyo ha. Nimrod pa, problema, bihin nyo na agad. Ito pa, Nimrod, itabol na, pwede na portalan. 1 up, 2 up, pasok lang blue ah. Pasok lang blue. Dali, angat tayo dito, angat dito. Angat. Bitaw MH, pasok blue. Saan yan? Bagong guild. 3, 2, 1, tara baba. Tito. Yung mga brawler pa una na lang Tito, lilikod lang ako ha. Tara pa, aperay tayo, panok. Hindi yun. Aperay panok. Abanti nyo panok. Abanti nyo. Ito, Phoenix. Andyan yung baby na Epes ha. Puta, Epepan nyo na yan. 1 up, 2 up. Tulak nyo, PSG, tabol. Pasok nyo. Pasok nyo dyan. O tara panok, tulak nyo panok. Panok pa. Pasok pula namatay ha,
Pasok pula, pasok pula, pasok pula, pasok pula. Pasok pula, pasok pula, pasok pula. Ito pa si Tras, oh. Si Tras, si Tras. Pasok pula nga. Ito muna tayo, boss. Pula muna tayo, dali. Recover tayo, recover. Dali. Pula, pasok pula, pasok pula. Boss, wala kasama dyan, ha. Umatras Sige, ako. bumalik na. Pasok pula, pasok pula, pasok pula, pasok pula. 3, 2, 1, tara patanawan. Patanawan na. Pasok dito. Patanawan. Dikitan nyo na yan. Dikitan nyo na, Tito. Tira-tirahan nyo na. Pakiramdaman nyo. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. Reso pa tayo. Reso. Phoenix, putang. Likod pa. Reapers. Putang ina mo. Ako pa nadali. Sige lang. Pasok pula namatay. Pasok pula. Nakakalimar Renzo pa lang ako. Pasok pula. Wala akong vision dyan, ha? Nasaan na kayo banda, Tito? Tara, balik kayo pa QC. Pwede na to pa QC, ha? Sila Arise, ha? Sila Guts. Ito pa, Phoenix naman. Yung baby na Epes. Nakababy na yan. Nice one. Ito pa, patanawan tayo. Tulak tayo patanawan, Tito. Oh, stop tayo dito. Mix tayo, ha? Likod pa. Harap 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. Dito pa. Putang ina mo, tinututukan ako. Ina mo. Pasok pala. RD tayo, wait lang. Reset tayo. Bitaw MH, tang ina mo, tinututukan ako ya. Sa akin naka-FF yung mga hitter nila. Tara pa pula. 3, 2, 1 pa pula. Pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Tara, tulak na. Problema. Galaw na. Oh, Galaw na. Bihin nyo na agad yung mga problema, Tito. Bihin nyo na. Rekta na po ay paano, ha? Panok. Rekta na panok. Panok na. Labas na dyan. Ito, filteran nyo. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Palag pa. Huwag nyo papasukin. Palag nyo. Okay, palag nyo pa. Pasok pula namatay, ha. Pasok pula. Pasok lang pula. Oh, Nimrod pa daw. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na Nimrod. Pasok lang pula. Recover tayo doon. Dali, pasok pula. Pula. Pasok pula. Marami pa natitira, Tito. Sila ang. Sila Mirna, sila Ate Mirna. Dali. Papula nga. Recover tayo. Pula. Pasok pula. Pasok pula muna. Asan si boss? 3, 2, 1, tara, tulak nyo na, clashing na. Dali, abante. Hanap pula, Tito, hanap pula. Huwag kayo mag-iiwan ng natitira dyan. Umuubos yan. Tulak nyo na pa si patanawan. Tulak nyo patanawan. Tumbang bakal naman. Palag pa, abol. O, balik tayo pa, pa QC. 8, 7, 6, 5. Birador mo na, 4, 3, 2, 1. Dikitan nyo na, pwede na birador. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Sige, tulak nyo. Nimrod naman. Nimrod pa, Tito. Nimrod pa. Apa ko, mama di apa ko. Putang ina mo, nagsabay kami. Sige, palag pa. Pasok lang pula. Pasok pa pula. Pula. Tara, makro ko. Makro pa. Hindi ako nag-reso. Sige lang, Mama G. Thank you. Pound ratio, 3, 2, 1. Tara, patanawan ulit. Tulak nyo na to, Tito. Tulak nyo, patanawan. Patumbang bakal, pa Phoenix base. Eto na, problema. 1 up. 2 up. Huwag kayo, gigilid. Tulak nyo lang. Tara, tumbang bakal na. Hydro. Hydro. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Yan palikod, ah. 7 up. Palag pa. Likod pa, burat. 1 up.
2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Putang ina mo, double race. Ito pa, tumambakal naman. Harap likod, tumambakal. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, Sayang. 5 up, 6 up, 7 up. Pasok blue namatay ha. Pasok blue. Ito pa yung AST. Pakipansin. Pasok blue namatay. Tara, Pablo tayo. Pablo. Galaw na agad dito. Pabilis galaw. Pablo. Sige lang. Pasok blue. Dali, pabilis galaw. Mabutan tayo. Palagay 3, natin. 2, 1, baba na, palaway, kumandya. Dali, paangat tayo, paaperay. Okay, tulak nyo, angat na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, Phoenix pa, 5 up, 6 up, 7 up, hanapin nyo Epes na baby. Nice one. Macro pa. Ito pa, dito macro. Pesto, tumbang bakal pesto ya, tumbang bakal. Macro muna, MH muna kayo, MH. 3, 2, 1, tara pa, aperay tayo, aperay. Hindi lalabas yan dyan, tangina dyan lang sila, hanggang mamatay. Macro ko lang, 3, 2, baba, harap likod, tara, Pablo. Pablo sila, Pablo. Papasi. Angatin nyo, slow, 1 up, 2 up, 3 up. Sige, abante, 4 up, huwag kayo magtira balik. Abante nyo, abante pa. Likod pa, harap palikod niya, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, Pagano, dami. 7 up. Pasok blue namatay, pasok blue. Namatay. Pasok blue ya, pasok blue. Pasok blue. Pasok blue lang, tangina oh. Ano? Habol pa? Cooking nila nyo. Ito, pagtanggol nyo ako. Pwede nyo mga si Carter. Nice one. Abante nyo tito, abante nyo. Hindi ako reso pa. Ang gago patay. May epis na baby ah. Patay. Pansinin nyo. Nice one, thank you boss. Pasok lang blue, pa-copyright tayo. Macro ko lang muna. Relax tayo. Gago na ako, nararatel ako. Sorry. Kaya medyo mabilis yung galaw, tito ah. 3, 2, 1, tara, pa-copyright. Kumanti P7 to yan, mabilisan. Tumambakal na. Angat na, bihin nyo na yan, 1 up. 2 up, panok. Angat nyo, panok. Abulin yung baby na Epes na yan, nandiyan sila, yan na. Filter, 1 up. 2 up, pakiharap ng baby na Epes. Nasa nuk pa. Ako mag-ireso kay Pap. Gaya, angat pa, putangin naman, di umabot. Palag pa, likod pa, Reapers naman, G2. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Ay, putang ina mo, namatay ako. Gusto mo, Wadi. Gago, hindi ako si Dick. Parang Sige lang, boss. Pasok pula. Sige lang, boss, wag ako. Pasok pula. 8, 7, 6, 5. Di tawagan damage ha. 2, 1, abante na dun sa pinanggalingan pa dito. Abante na. Macro ko, pa Phoenix base tayo. Eto baba, Nimrod, 1 up, 2 up, nice one cancel, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. O boss, tara pa tong bambakal, yeah. Dito yung dalawa yun. Ito. Ayan o, putang ina. Ay hindi yan boss, yung may badge. Tara, aperay. Baka may extra kayong archer, pengi kami sa party ni Boss Rick. Pa-easy lang. Baba. Aperay lang, baba na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na Nimrod dyan, dikitan nyo. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Pasok blue namatay. Pasok blue. Angat tayo, Pablo. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na yung problema. Likod pa, PST. Harap likod, slide. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Sige, palag nyo.
Palag nyo, tito. Palag nyo pa. Nice one. Pasok blue. Pasok blue namatay. Pasok blue. Ilang seconds pa yung mga patay dyan? Pasok blue. Uy, blue daw. Pasok blue. Wait lang. Huwag kayo bababaya. Pasok blue. 3, 2, 1, tara baba. Dikitan nyo na to, Nimrod ah. Yung iba dyan, hitabol na tito. Dikitan nyo na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Sabi ko sa inyo, hitabol na iba dyan eh. Sige, palag pa. Problema naman. Pa-generator. Pasok blue na matay. Likod nyo. Oh, likod pa daw. Burat, 1 up, 2 up, Ayan pa yung Phoenix, 3 up. pre. Phoenix pa kalong slide. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up. Pasok lang blue. Utang ina mo, nag-miss yung ratio ko kay Dawan. Pasok blue. Nararatel ako. Pasok blue, dali. Nandiyan pa kayo sa baba. Bitaw image. 3, 2, 1, tara baba. Baba. Babaan nyo ah. Tara pa dyan. Panok na. Diretso nyo na panok. Panok. Kanan. Angat. Ayun, sanok nasa. Ito, Nuk ya. Hello ya. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Sige, palag. Wala na. Inubos nyo na. Ayan pa. Macro ko lang. Bitaw image po. 3, 2, 1, tara baba. Pwede na to, Birador. Dikitan nyo na, Birador. Pwede na yan. Pwede na nga ni. Sila kurap, Nimrod. 1 up, filter. 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up. Pasok lang pula. Oo. Pasok pula. Recover tayo agad, dali. Pula. Nice one, nalalaglag yung baby, hindi nakakareso. Pasok pula. Pula, dali, para isang buga tayo, tito. Kailangan ko kasama na makapal. Bitaw image. 3, 2, 1, tara, patanawan ulit. Ayun na, PSG. Hanapin niyo yung baby na Epes. Pasok. Ayun yung pasukin. Imbornelable kayo. Likod pa, Nimrod. Hanap. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Nimrod pa, ha. Likod. Pasok pula ulit. Pasok pula. Pasok pula agad. Wala mag-go preso, tito, ha. Please lang. Ngayon lang, pa favor. Salamat po. Shoutout ko na lang kayo mamaya. Tara, bitaw image. 3, 2, 1. Baps nyo si Pop, oh. Mama G, pa-baps si Pop. Andito na ako sa Habol na. Sige na, paano na pa? Patumbang bakal. Tulak nyo, Phoenix. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, So, 8 up, meron sa 9 likod. up. May nakulus. Nimrod pa ya. Palagan nyo. Pula pa. Likod pa, Reapers ya. Pakipalagan po. Pakipalagan. Pasok lang pula. Pasok lang pula. Pasok sa pula. Pasok pula. Sorry, tita Icy, na double dead kaya ata. Bitaw image. 3, 2, 1, tara, patumbang bakal ulit. Ito, PSG, yeah. Tulak nyo na, invulnerable pa kayo. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Sige, palag pa. Hanggang Nimrod naman, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up. O, balik blue. Ay, balik pula. Pag na-clear na, balik pula. Tara, pasok pula, boss. Pula muna tayo. Tito, hindi tayo pwede magpaisa-isa ng ano.
Bitaw MH. 3, 2, 1, tara Reapers. Balik tayo, pinanggalingan. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Angatin nyo! Angatin nyo po. Pakiangat po. Pakiangat po. Angatin nyo po. Angatin nyo. Angat. Pasok lang pula. Nice. Pasok pula. Pasok pula. Dali, recover tayo dito. Ang dami namatay, sorry, akin. Bags muna tayo. Tingin sa likod ah. Saan si Boss Rick? Ito, Reapers! Phoenix, SD base! Likod! 1 up, 2 up, tulak nyo! 3 up, Nimrod pa yan! 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up. Oh, balik pula. Reso patay kung may marireso. Wala ako na reso. Tinayawa. Pasok pula, tito. Pasok pula. Dali. Oy, wala pa ako sinasabi. Wait lang. 3, 2, 1. Sige, tulak na natin. Phoenix pa. QC ay paano? Patanawan, Burat. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. O, panok tayo. Likod 7, 6, 5. Dikitan nyo. 4, 3, 2, 1. Pwede na Nimrod niya. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up. Dali, putang ina mo, nagmi-miss yung reso ko. Pasok pula, namatay, dali. Balik tayo, portalan pula. Pasok pula, namatay. Makro ko lang. Ano yan, yung Nimrod ah. Ando na yan. Pass. Sige, 3, 2, 1, tara, bante. Tumambakal ulit ka, angatin nyo na, pwede na yan. 1 up, 2 up. Huwag ka magulo. 5 up, 6 up. Sige, tulak nyo pa. Mamaya na kayo manggulo. Ano ba yun yung slave ko? Sige, palag pa dyan, palag pa. Palag nyo pa, pasok ko lang, namatay. O, makro ko lang, dali. Dito lang tayo. Bro MH. Makro. Patumbang bakal tayo. In 3, 2, 1, tara patumbang bakal. Tumbang bakal muna. Ito na, Burat. 1 up. Filteran nyo. Tulak nyo na, manipis lang yan. Tulak nyo. Yan, pakitulak po. Patumbang bakal. Diretso na, patumbang bakal. Diretso patumbang bakal. Tumbaba, ay putang naman, di na race. Pa-aperay tayo ha. 3, 2, 1, tara pa-aperay. Aperay. Yung mga namatay na hindi nakasunod, pasok kayo ng blue. Sunod kayo dito, aperay tayo. Dito naman yata sila nagka-clashing. Tara baba, pa-center. Patatlong bilog, pa-Mickey Mouse. Eto, pa-Mickey Mouse. 1 up. Tulak nyo. 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Pakitulak po, pasok blue, namatay ha. Burat pa. Burat pa si ay ano. Nice one. Burat, dikitan nyo Burat. Hindi na to. Pwede na yan. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, palag pa. Pasok blue, namatay. Pasok blue. Angat pa blue tito. Ta-recover tayo. Angat pa blue. Ito, Phoenix. 1 up. Tulak nyo. 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, hanggang pa Phoenix base. Sige, tulak nyo pa. O, wala na. O, dito lang, makro ko lang. Wala na dyan. Wala na. Pasok lupo, namatay. Di, pahingin ang tubig. Pahingin tubig. 3, 2, 1, tara pa Phoenix base. Phoenix base tayo dito. Dito tayo kanan. Aperay. Angat nyo ha. Wala. Okay, tulak nyo na, patumbang bakal. Tara, paling tayo kanan. Papasi kanan. Paling. Papasi po. Ito, clashing of pinanggalingan. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up. Gago, walang mareso. O, pasok blue, namatay kung may namatay.
Macro ko, bitaw MH. Bitaw MH, bitaw MH. Wait lang tito ha, hanapin ko lang yung Phoenix. Kung saan papasok. Wait lang dyan, wait lang dyan. Wait lang dyan ha, wait lang dyan. Tingin lang kayo sa likod dito ha. Ikot camera. Ikot camera. Nagpa-green, saan yung green nila? Hindi. Dito lang. Tara, pa-apiray. Ito, likod pala. 1 up, report nyo. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. I'm Phoenix. Phoenix pa. Burat pa. 1 up. Putang ina mo, namatay ako. Tangina mo. Nag-blink ako sa harap. Pasok blue. Naubos tayo doon, sorry. Report nyo. Pwede kayo mag-mic. Pasok blue. Okay, maya. Pwede kayo mag-mic. Kita MH. 3, 2, 1, tara, tulak pa aperay. Tulak pa aperay. Gamit yung ball. Gamit yung ball. 1 up. 2 up. 3 up. Tulak na pa aperay. O, baba. Baba. Nimrod. Reaper, sitable. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Ako sa pop. 5 up. 6 up. 7 up. Tangina mo. May nagawa ng resto. Sige lang, palagpad dyan. Pasok lang blue. Pasok blue na hindi na reso ah. Macro ko lang. Sana yung Phoenix? 3, 2, 1, tara dito. Pamiki Mouse. Baba. Baba daw, likod. Sorry, 1 up. 2 up. 3 up, nice one. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up, para palikod. Pamiki Mouse. Tatlong bilog ya. Ito yun oh. Macro ko. To. Ito pala sa angat. Angatin nyo. Portalong blue. Sige lang boss. Dito muna tayo sa burat. Palag nyo na lang. Ang dami kasing nagdilibot. Huwag muna kayo maglibot. Sama-sama lang tayo. Pasok blue. Problema. Bihin nyo na agad yung mga problema. Bihin nyo. Ako magre-rescue. Wala na rescue. Dali, recover. Ayan na. Phoenix. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Slide. 5 up. 6 up. 7 up. Palag. 8 up. Sige, Phoenix pa. Palag pa. Oh, wait lang. Base muna tayo. Wala mo nang papasok. Age, palag pa buhay dyan ha. Papasok kami ng blue. Dali, recover tayo. Bitaw image po. Base. 3, 2, 1. Pasok blue. Yung mga nasa base. Pasok blue. Dali. Tulungan natin sila doon. Nasa na? Nasa baba. Yung burat nasa baba. 3, 2, 1. Baba na sa burat. Baba sa burat. Babay nyo na. Baba. 1 up. 3, babayin mo ako. Agad 3 mo up. ako. 4 up. Tara. 5 up. 4 up palikod ha. Baka may malilikuran tayo. Baba tayo dito. Macro ko lang. Tito, baba na kayo dyan. Bitaw image po. 3, 2, 1. Tara pa dyan. Ito pala. Phoenix. Kanang kaliwa. Pesto. Filteran nyo. Mas tip dyan. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Angat na. Angatin nyo. Angat na. Nice. Angat. Pasok blue na matay. Tanga ka ng 3. Meron pa sa likod ah. Likod pa daw ha. Likod pa. Lalaro kami. Pasok blue dali. Pasok blue. Nice one, wala sa top 10 yung baby. Thank you Lord. Tara pa-apiray. 3, 2, 1, tara pa-apiray tayo, pa-apiray. Apiray po. Apiray. Apiray through po. Pabakal. Wala akong sinabi bumaba, yan dyan. Pabakal tayo. Nawala na naman yung crashing kasi dito. Likod niya ha. Kakat na kayo, likod. Darap likod. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. Sige, palag nyo, apiray. Pasok blue na matay. Okay, pasok blue na matay. Pablo. Nice pa, pasok. Balik tayo portalan blue, tito. Balik. Sorry, hindi ko kayo mayaan eh. Putang ina, inaalagaan ko yung may marko eh. Sige lang, up ako. Dali, pasok blue. Dikit kasi yung laban namin ng Epis sa Phoenix. Sorry po. Bawi na lang sa ibang war. Tara, apiray. Papi din. Baba, Nimrod. Baba, Nimrod. Bihin nyo na mga problema, tito ah. Eto na, Phoenix. Salubong na. Huwag na kayo kumaliwa. Putang ina mo, kumaliwa pa. Salubong nga eh. Reapers pa likod. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, palag, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up. Sorry, tito, pat nareso kita.
Pasok lang blue, pasok blue, pasok blue. Bagdi ako, sorry. Pasok blue, pasok blue, pasok blue, pasok blue. Napatay ka ba eh? Pasok blue, pasok blue, pasok blue, pasok blue. Dali, dali, dali. Pasok blue, recover tayo. Dito tayo manggagaling ha, sa ano ha, bypass ha, ay sa ano, shortcut. Dali, pasok blue, pasok blue, pasok blue. May lumalaban pa ba doon? Pasok blue po. Pasok na blue, dali. Wait lang, dito tayo manggagaling sa tatlong bilog. Sige na nga, babayin nyo na. Baba na, baba na. Baba. Babayin nyo na, okay na yan. Phoenix sa ano, klase. Phoenix pa kanan, wag na kayo kumaliwa kasi ha. Tulak nyo na lang itulak. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Unahan lang naman yan eh. Likod pa si Chill, aray ko. Aray. Ay, sorry. Kamay Sige ko. papalag pa. Pasok lang blue. Bihin nyo yung mga problema tito. Bihin nyo. Bawal. Para ano. Matama. Kasi mo. Pasok lang blue. Pasok blue. Angat na kayo dito. Tapos pa-report na lang ako kung meron pa dyan. Angat kayo dito, tito. Angat dito. Pupunta tayo sa burat ha. Kakaliwa tayo ha. In 3, 2, 1, tara pakaliwa. Baba. Babain nyo na. Clashing. Reapers. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up. 9 up. 10 up. 11 up. O, balik blue. Reso patay. Balik blue ang puta. Pasok blue hindi na reso. Dali, angat tayo dito. Sana naman ito nag-clashing. Tara magpapabakal na. Itong pambakal. Bitaw MH po. 3, 2, 1, tara. Dito. Saan yan? Sige boss, ikaw na bahala. Pinatay ka Pasi. boss. Pasi, Kindred. Patay na. Patay na pala. Pinatay ni Icy. Kaya tumbambakal na kayo mga nauna dyan, tito pa tumbambakal. Ay, bumaba. Sige, laruin nyo na lang dyan sa baba. Laruin nyo sa baba. Likod nyo burat ha, dito sa tatlong bilog ha, pwede nyo napuntahan. Tatlong bilog. Bitaw MH, ito na. Likod nyo ah. Likod nyo. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 9 up. Gago, wala na yung ano. PSG, pasok blue. Pasok blue. Makro ko. Gago, hindi pa Putak, itabon. saan kayo nagpupunta? Blue nga eh. Gago. Ya, kinig kayo ya. Nabo namin yung FS. Baby. Ay, andon yun. Balik kayo sa blue. Image tayo. Nasaan boss? Sa TH yun? TH yun boss? Sabi siya ko ah. Sa TH yun? Tara, pa-TH tayo. 3, 2, 1, Ayun, Reaper sa baba oh. Tara, baba na. Babayin nyo na. Ito pa yung burat. Burat pa ha. Reapers muna tayo dito. Kakapasok na ng burat. Ayun na, pasok. Angat. Pasok. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. Sige, angat pa. Pasok lang blue. Sige, likod pa nyo pa burat. Palag pa dyan. Pasok lang blue na matay ha. Pasok blue. Yung problema naman. Bihin nyo na agad. Mga FS ya. Bihin nyo na agad. Yung mga burat. Ay, problema. Burat ako ng burat. Baba, Nimrod ha. Pasok blue. Dali, pakapal tayo. Hey, tumakbo ako. Aray ko! FS ko. Nababa na sa babadik ah. Sige boss, ako boss, copy. Dali, pasok muna blue. Pakapal tayo. Ang dami namatay. Hindi ako IC. Copy. 3, 2, 1, tara pa Nimrod tayo. Tulak nyo pa. Baba. Wag nyo pansinin yung burat. Dito muna tayo sa TH. 1 up, 2 up, Hindi ako CD. 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Hanap pula. Enemy ko Hanap boy. pula. Likod pa. Hanap pula. Likod pa, burat naman. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up, 11 up, 12 up. Okay, O, pasok blue. Tara, kuha tayo center. Kuha natin center. Para hindi tayo magano mamaya. Kuhanin muna natin to. Ito, Ang problema yun. problema kanan. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. O, kunin nyo center. Mabilisan lang. Dali, rebay. Bitaw MH. Ayun ang problema. Yan, kanan. Okay, likod pa. 1 up, 2 up, 3 up. O, PSD, palagyan nyo. Akin si Pak. Palagyan nyo. Palag pa. Ay, ito pa, burat pa. King ina mo. Sige, palag nyo pa. Palag, putang ina mo, hindi na reso. Ito pa, PSD, si Carter. Nice one. Kainin nyo. Wah. Wait lang, recon ako.
Huwag kang magulo dyan. Kukumando ko. Uy, Ang oras lang naman. Kunin nyo na yan. O, punta ng green. Pasok green. Namatay pa ako dun. yan pa yung problema eh. Sige lang, boss. Pilit ko lang kung kaya mapilit. O, tara. Green na kayo. Balik na yung portalang green. Ayan pa, ayan pa. Yan na natapos. PSG ligod. Sayang Yes, bangis. pa daw. Tapa green. Green, hawa mo pala. Nice. Nasaan na iba? Ba't ubos party namin? Nag-DC ako. DC? Okay. Sige, palag pa dyan. PSG. Palag nyo pa sa PSG. Dito, palag nyo pa. Palag nyo pa. Palag pa dyan. Palag pa. Pasok green na matay ah. Pasok green. Ito pa yung mga sync archer ya. Pwede nung ano yan. Patay ako Green tayo dito. ah. Sabi ko na. Rekta tayo pa green. Pag green. Green muna tayo. Recover tayo. Green muna. Kalat-kalat na tayo, Tito. Wait lang. Wala mo nang gagalaw. Gago, sinaway na ako. Asawa kong ingay ko daw. Hindi, na ano ako boss, nararatel ako. Bitaw MH. Wait lang, wala pa. Wait lang. Macro lang muna. Wait lang. Uy, magpapatakbo ako. Wait lang. Bitaw MH. 3, 2, 1, tara SG. Pababa. Dito macro, kaliwa. Bante nyo. 1 up. Angatin yan. Slide. 2 up. 3 up. 4 up. O, baba. O, pakaliwa naman. Ito. Panok. Ito pa, PSG. Tulak na. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up. 9 up. Pa-center. Tulak nyo pa pa-center. Ako mag-reso sa Xiaomi. Nice one. Nice one. Saan kayo? Sa Side up pasok ka green, Mama G. Ito ako image. Tara macro ko. Ay, gago na-cancel. Tara macro ko mga tito. Macro ko tito. Center. Oo, ito. Pabalik na kami dito. Halika Ayun, ako. kita na kita. Pasok green ng mga namatay po. Wait lang. Ito MH, 3, 2, 1, tara pati H nga. Pati H, trippers, 1 up. Walang MH yung iba dyan. 2 up, Nimrod, 3 up, 4 up, tulak nyo, 5 up. Problema, pakibiyain na po. Pakibiyain na, dinikita na kayo. Hindi na pinapansin. Nabiyain na yan oh. Sige na, tulak pa. Akin si Pop. Phoenix ah. Phoenix pa baba, galing lawa. Tulak pa. Palag pa, likod pa, Nimrod. Pasok green na matay. Kay Burat. Ay gago, nabulok. Pasok green, dali. Pakapal tayo dito ah. Sabay-sabay papasok po. Dali, sabay-sabay papasok. Pakapal, hindi makakapasok to. Macro ko lang. Sabay-sabay tayo bobomba. Bomba na. Dali, pasok green. Pasok green. Bitaw po MH. Bitaw MH. 3, 2, 1, tara pa. Palawa. Abante na Palawa. Patuloy. Kaya harap palikod ha, pagka naubos niya harap likod. Pagras ha. O, baba na. Pakanan. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. O, kanan, pati. Nasa gitna, Phoenix gitna, center, ah. Tulak nyo. Wala ko sinabi filteran, tulak nyo. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Ako sa IC, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up. Sige, baba pa, pagras pa. May natira pa yaw, pakipansin po. Yung kurap. 1 up, 2 up, pagras. Wala, Mama Jeep. Pasok green. No, balik na kayo dito. Macro. Balik sa portalang green po. Balik sa portalang green. Creepers, nakita nyo na. Tagal nyo gumalaw yan. 3, 2, 1, tara. Balik likod. Bitaw MH. Balik likod. Dali, palawa. Lawa muna. Wag mo na pansinin yung sa slide. Kaya tulak mo muna Palawa. O, wala na. O, 3, 2, 1, tara pa slide. Angat na pa slide. Patuloy. Angat. Tulak nyo na, Tito. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up. 9 up. 10 up. 11 up. Palag pa. Sige lang, boss. Sorry, akin. Palag pa dyan, ha. Pasok green. Putang ina mo. Matay pa. Sige lang. Napinteran tayo dun. Gago si Bangis, 181 kills. Pasok green. Pasok green. Sige lang, bitaw MH. Sabante na. Hanap pula. Sa gitna. Hanap pula. Nasa ano sila? Nook. Saan? Center.
Center yung... SD. Ayun o, babaan nyo pag-grass. Babayin nyo muna. 1 up. Kalat. 2 up. Ang kalat 3 up. nyo. 4 up. Sabi ko. 5 up. 6 up, Mama G. Naka-on ka? Sige lang. Pero wala akong reso. Sige lang. Re-reso ako eh. Pasok rin ah. Sige, ubusin nyo na yan. Nasa center yung PSG. Kanina. Madali, macro ko. Pasok green. Balik tayo dito. Portalan natin dito. Balik tayo dito. Recover tayo dali. Ang dami na iwan. Wag nyong iwanan yung mga member nyo na walang image. Pitigan nyo. Tigda 2 FPS naman to. Mabilis naman cooldown dito. Dali. Macro ko lang. 5 minutes ha. Papa-center tayo. 3, 2, 1. Tara, pa-center. Pa-center. Huwag nyo napansinin yan. Center na. Ito na oh. Deny natin to ha. Pa-after. Deny nyo. Tori na. Isa na lang yan. Center tayo. Deny nyo. Tara, magpapanok tayo. In 3, 2, 1. Macro ko panok. Bitaw lang ng image. Huwag kayo magpapaubos ng image siya. Angat. Wala akong vision eh. Hanapin na lang natin. Tama pala. Sige, angat panok. Wala. Ito pala oh. Ito pa. Patumbang bakal naman. Paling kanan. Pajiwan. O patumbang bakal. Paaperay. Macro ko. Dali, galaw agad. Macro ko muna. Saan yung clashing na naman na to? Hanap na naman tayo na ito. Bitaw image po. 3, 2, 1. Tara baba. Dito tayo macro. Pakalnan. Diretso pa center to dito. 5 minutes lang tayo. Alagaan na lang natin yung panalo. Ha? Para may medal. Ayan na. 1 up. Kaliwang side. PSD. Kaliwa. 1 up. 2 up. 3 up. Tulak nyo. 4 up. 5 up. Baka mag-reso boss. 6 up. 7 up. 8 up. Gaya palagpa yung problema. Pakibigay na po. Pasok green lang namatay. Pasok green namatay. Dali, balik tayo portalan. Ubus na yan. Balik na portalan niya. Balik na portalan. Nimrod ah. Ito pa, Nimrod. Filteran nyo. Sige, kaliwat kanan. 1 up. 2 up yung nasa portalan. Balik. Punta na po ng TH side. N side. Wala na akong tubig. Gago. After dyan dito, balik kayo dito ha. Pasok green namatay. Pasok green. Tangina, sa TW pala ako makakalamang sa resuan. Dali. Pasok green. Yung center natin, kailangan natin manalo. Wala tayong pang-akse. Itik MH. 3, 2, 1. Pa-center. Wala akong sinabi pa kanan. Pa-center. Center. Tulak nyo. Ito, kanan. Kanan, papa. Kanan. Palupasi. Sige, abante. Sabi nakalugod na ako. Uy. Harap kanan naman. Uy, dito kanan. Puta, ba't nagpa-center kayo? 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Ako sa pop. Pasok ulo namatay. Ito pa, PSD, pwede na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, blue, pasok blue. Dali, baba na kayo dito. Ito pa, PSD pa, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Sige, tulak nyo, Birador palikod. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, Ayan pa yung problema. 6 up, problema pa, bihin nyo na. 7 up, 8 up, 9 up, 10 up. O, balik pa center, macro ko. Likod pa, Nimrod. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, Reverse, 6 patay up, ako. Wala ko. 7 up. O, balik kayo portalan blue ha. Pasok blue namatay tito. Pasok blue. Ubos tayo. Pasok blue. Pasok blue po. Ito MH. 3, 2, 1. Tara, baba na. Babayin nyo na. Pa-center. 2 minutes. Ilang percent? Nice one. Pakaliwa. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Macro ko lang. Ayan pa, Phoenix. Phoenix pa likod. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up,
6 up. Yan pa niyo, Rod. 7 up. 8 up. 9 up. Gago, meron pa sa likod. 10 up. Ito si Carter naman. Si Carter. Putong ino mo. Inaabulok ko ng mga gago. Ayun yung ano nila. Oh, Epes na baby. Pasok green. Pasok green. Tangina nyo. Gago lamang pala si baby. May kill siya. 3 na yung tuldok niya. Pasok green. Tara pa center. Kaliwa, papa, kaliwa. Ito pala, ito, T-inside, T-inside, T-inside. T-inside, T-inside, tabulin yan. Ito, magka-clashing, PSG. Ito, kanan, walang sa Gago, center. nag-center ako. Nag-center na. Ba't kayo nag-center? Ito lang, oh. Low, Nareso ka, Dek. low ano lang, low MP. Pareso ako. Ako, boss. Oh, pasok green. Tara, punta sa center. Punta sa center. Oh, walang titira, Tore, ah. Dito lang, macro ko lang. 40 seconds na lang kami. 3, 2, 1, tara dito. Patatlong bilog. Ito na, Phoenix. Tulak nyo na, Nimrod. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. PSG pa, Brad pa. MH po. IC pa, MH. Sige, palag pa dyan. Palag nyo pa. GG. Nice game. Gago, panis yung archer natin, oh. Yun lang. Panis yung archer natin. 205, tas 12 deaths lang. Nice di po. Salamat sa mga nakikinig. Putang ina.